Ei, bol kei ni pi ong mai. Helen, nao mangpha. Power bank, na loi teni touna na tou e ta. Ken handle tam. Ken khat lei di. Mo sa lei di. Nai ta ri nau ta. Ka ti le ma, pa mu, ka pa ho. Be tu asma. Chia. Tin hamin la. Arasi. Chaka. Da do bo. Lang ka tang bo. Kei chan phone a ko. Kei a pen. Inei pa. Na le a pen. Follow, follow. Oi. Pu a thei lou lai ta hia. Tunia in nei. Chulai chu kai ti ti lou kho ti chon na min. Vaihom ding chu keima kahi tan, secretary pa in recommendation simlhahna nei le kihotkhelna anei diu ahi ti kahesah nom ahi ve. Simpai jing katin, seiphatna lekha ahin, B I Zoland Christian Church, Manipur, Synod KCC, Golang T Paomeithang Haokip, apa T Tunsei Haokip, anu Chinkholam Haokip, apen nikho hile tarik 28 Tulbul, kum 1992 ahin, tuilut kum hi ahile kum 2009 ahi e. Numeinu hi mounu ahin, nungah Phaneithim, apa Jillal Touthang, anu Ningjalam Touthang, apen nikho tarik 11, Lhatun, kum 1996, tuilut ni hile tarik 8, Lhadou, kum 2014 ahin, ajeh chu ania kijih kop ahin, houbung khat akihi jeh ahi. Golang T Paomeithang Haokip le nungah Phaneithim hi B I Zoland Christian Church kiloikhomna sunga pachat umtah ahi lhon e. Nungah Phaneithim hi achesa Pakai kum hon phat sotpi tah jong, Christian Bible School Hilkung in ana pang e. Chule T Gollhang T. Paomeithang Haokip jong hin, achesa Pakai kum hon, B. Aizawl Christian Khangthah Secretary in ana pangin, lom ana khangtou machal lheh jingin ahi. Chujongle, tutu hin jong B. Aizawl Christian Khangthah Chairman panmun atuh jing nalai jing ahi. Amani chungthu hi kholgilna akinei toh kilhonin, achung lhona mihem lunggel chanin, lhinglelna akimu lou jeh in, tuni tarik 8 El lha kum 2021 nia Pathen houdan thenga kichenna anei thei lhon dingin houbung mipi jouse thalhengin houbung committee in phatsahna akinei jin ahi. Houbung chairman Upa Lungkhangam, houbung secretary Th. Hemkholin. Hiche hi houbung chairman pa in, pastor pa koma idohna hi nei katin, kei phat chan chun. El lha kum 2021 in, Gollhang Paominthang le nungah Phaneithem, Thithem, amani hi, houdan thenga kichen theina tin, keiman, chotu, ti pastor kona, Central Committee pastor kona kan kisan ahi. Tuni i sopite neo chungchanga i kin gon ho. Vannoi boina hahsatna jat chom chom. Chuteng le, hise gaose leng hoa kona Pathen in alungsetna a i umpi uva, i kin gon u boilou hela abul a pan thei ta dinga, lungsetna eipui ding u i Pa Pathen amasan thangvah in um jo hen lang. Pathen lekhabu theng simdoh hitiuvin. Pakai Pathen in mihempa achangseh a um hi anom poi. Akithopi ding, akiangtopi thei khat sempeh inge atin. Leiset alan Pakai Pathen in sanam kim le vacha jouse asemin, ipi asah ding vetnan mihempa henga abonchan ahin hoilut tai. Hiche a hi mihempan amin sah penpen chu amin u hijeng ahitai. Hiti hin mihempan vacha jouse le sanam kim amin vo cheh tan, ahinla khatcha beh jong ama kithopi thei le akiangtopi thei aum tapoi. Hijeh chun Pakai Pathen in mihempa chu a-imut melsah in, a-imut lan in anaguh khat ahelhan, anung chu aphen atom jal in, anaguh a kon chun numei khat asemdoh in, mihempa henga ahin puilut tai. Hiche chun mihempan, hiche hi kaguh kachanga kon kaphe kavu a kiladoh ahin, pasal a kona kiladoh ahi jeh a numei kiti ding ahi ati. Hijeh a chu pasal in anu apa alhakanga aji akolchah jo a, chule amani phekhat voukhat hilhon ahi. Hiche pet chun mihempa le ajinu asagoh keu ahilhon in, ahivangin akijapi lhon poi. Pathen in athuhing isimdoh athah tah in ichan cheh uva Pathen in eibohpi jo hen lang. Tuna sopi teni in jong igeldoh jing diuva kadei chu hiche hi hin ahi. Mihem ijat louva iga kichenna uva hi kichai ding ahilou chu. Miching mithem ho in. Kichen, ihung kichen jouva kipat na hi, kholchil tobang kihi. Aizawl a kona Churachandpur, Imphal lam kajot na chu itobang lampi a katu ding kahet lou chu. Chutobang a chu nupa hinkho ihin man a kipat na chu, itobang imasanga chu thil um ham ti hi mulona kinei lou chu. Ahahsatna jong itoh ding, itoh ding. Anopna jong itoh ding. Thungeina ngeilou ijah ding. Ngeilou tahtah ijah thei. Iloinu, iloipa jong chu eigel lou banga jong um thei. Itobang phat jong chu um nalai ding chu. Ahile kholchil ho chun, ihamtia, hahsatna itobang um hen lang hijongle, tuptena che ho chu, ajotna ding mun alhun tokah seh a chu, accident na hi ahi, ahile vang thu chom. Hitan tin. Ano tete. Hia tuni kah ahi, naote nin i vel to jing di ma ka dei chu ahi ahile. Itobang phat in hung lhung ta hi man jong le. I jo ding program a phat aum chom talou jeh a ka ga sei ahi. Khol jing jing kahi. Numei jong chun, henge ina ine i don to, hilama ine i don jong chun kibang talou maithei. I lhunna te chu akhal du ham, athum du ham, athu du ham lou hi maithei. Ina ine to hung kibang lou maithei. Hia na hi jong le, ina na ne akibang lou vang a chu, hilama chu kibang tah a na ne na don ngai ding ta. Hia hi, nupa chungchang a jong hi, melmapa in, jat chom chom a pan alah thei ahi jeh a chu. I Pathen thu hin ipi asei ham. I lunghan jeh, Pakai Jesu Christa henge. Khoh loupi chu, akilungnop mona aum ahile, na kikhen tah tah ati le, le le chu. Pathen in agopsa chu mihem in sukhen lou le. Pathen gop kahi, mihem in eigop, tuna hitin kagop ding lou pi chu, kei a phongdoh ding bou kahi chu. Pastor se gop in gop kahi nati lou na, naboi lou ding chu. Kei a phong mipi lah a, Pakai a le mipi anga aphongdoh ding bou kahi chu. Hia Pathen eigom pa lunglaina hinkho kaman ding ahi, nupa hinkho kaman ding ahi ti pa hi, nagel toh jing jing lhon ding hi, deium kasa ahi. Tampi nang seipou ti ven. Mihem hina don a, isei khel u, isei val a um ahilou le. Pathen in eingaidam un tin, isei kha sun ho, tuna isopi teniu le, eiho a jouse a dingin, athunei pan phatthei eiboh pi jou hen lang. Chuteng le ken, tuna hi, houbung a konin jong, seiphatna lekha imu tauvin, ija tauvin, hihen lang hijeng jongle, Amani themcha khat kalah doh be nom nalai jin. I Pathen thu chun ipi asei em? Akikhong lou ding imacha. Mihem hina a chu ichonchan hi koimacha kihet lou. Hijeh a chu tuna hi Pathen min ipanna ding uva hi. Hinlelna inei kha uva ahile, nangni kaginmona ahipoi. Nangni Pakai ang le mipite ang ahi. Ajeh chu Bible in akiphongdoh lou ding imacha aki ima umpoi ati hi chu. Guhthima ibol ho jong hi nikho khat le inting gu mang kiphong ding ahi. Ti hi igel lou. Pakai anga imacha kisem umlou chu. Hijeh chun hi mona inei ding tauva ahilou le, nangni jong ngampen a nasei lou ding ahi. Pakai mina phat chomcha khat, minute khat tabang kalahpeh ding ahi. Ahile, kipa aumin. Tuni hin, avel in gasei kit ning katin. Phat chomcha khat, iga kimanchahna ding sung uva hin, ipi ipu teu chun, Chongmo ana ti. Phatah a, nu le pa, tu le be, kiphatsah tua ana kicheng ho chu, chongmo ana ti chu. Haosa chanu ham, ahung hi, ahile. Kasei khel louva ahile, chongmo hai lang ti ho a jong, ana sei ti jiu chu. Ahile, chu itobanga amahon, chongmo a kichensah chu itobang dinmun a ding ho chu, hi vang ti chu, amahon alo lam chu atu uva, phatah a keng a. Hiche teni hi, chongmo a kichen le, ana tiu chu. Ahile tuna eihon, chongmo a kichen thei lhonna iti hi, hiche i Pathen thu hi toh ahinkho mantam le akitoh nai. Iti jeh uva i gop ut bou chu. I sopi teni u Paominthang le Phaneithem hinkho man hi, Pathen thu hi toh kitoh mong mong nai iti jal uva, i gop diu bou hi ahi. Hijeh a chu tuna hi koima chan amani hi complain ibol lou ahi tah jeh a chu, tuna kipat a hi amani kikhutsui jouva complain bol aum nau, aum na ahi jongle lah tah lou ding ahi ti hi tuna mipi ho jouse hi a witness ihiuve tia Pakai mina kaphong hi ahi. Tua kikhutsuina kin a kaga lut kah uvin, anu in maicham bol ding ati jeh in anu phat ga peng kate. Hitabang tah a Pathen in ma eipui uva, hitabang kin ho suhbulhit na um jeh in jong, avel in Pathen kathangvah e. Keima hi anu kahi. Chagate dingin jong Pathen aumin, genthei te, hesoh te dingin jong Pathen aumin. Pathen lapuina jal in tuni chan hin iti hin, aban ban in hinkho kahin mang tou peh uvin. Tuni hitabang phat, kin gon ho eisuhbulhit u Pathen kathangvah ahi. Chule, u le nao ahung kikhom ho jouse jong, nabonchauvin kajanau le kaгаilutna salam kahin peuve. Keiman thu tamtah kasei louvin, anu hina in maicham hin koi in. Ichan chu itante. Tun isopi teu ni le ahetpitu teni Pakai mina hilam hin ngai dingin kaga kou ahi. Tua hi thudoh kahin bol ding ahin, Pathen mina naote ni jong pan nahin lah lhon a, Pakai angsung le houbung lamkai, chuteng le houbung mite angsunga Pathen loupina dinga nangnin jong kicheh tah tah a kathudoh ho nahin donbut ding, ton ding jong Pakai minin kahin tevin ahi. Sopi Paominthang, Adam in Evi hi kagu kachang, kaphe kagu uva kona kiladoh ahi jeh in, ana ti bangin, tuna hi Phaneithem hi nagu nachang, naphe nagou mong a nagel a kichenpi ding, ji a nei ding nanop tah ve hinam? Henge, kanom e. Ahile, nagu nachang, naphe nagou uva nagel, Phaneithem hin, mihem hina a hi, hahsatna jat chom chom jong, ahinam le, boina jat chom chom jong, himona jong ahin toh thei ahin. Hitabang dinmun chung hung ding tahen lang hile, kei mopo ahi tia nanop tah ve ding hinam? Henge, kanom e. Ahile Pathen thu in asei bangin, houbung lachang chu Christa ahi, ati banga chu, Pakai in ahoubung angailut banga, ama dinga akipeh jeng banga chu, Phaneithem hi kangailutna, ama dinga hi nakichin tuma, nakipumpeh jing ding hinam? Henge, peh jing nange. Ahile, kipa um e. Ahile, Phaneithem, nang kahin doh kit ding ahin. Adam in Eve chu kaphe kagou, kagu kachang a kona kila ahi atin. Hiche tobang chun, Paominthang hi aphe agou, agu achang, nahung kisindohna mong mong a nagel a, a inneipi a hi dinga, kichenpi dinga nahin jot tah ve hinam? Ahile, mihem hina in, leiset hinkho iman nauva hi, hahsatna jat chom chom jong itoh thei ahin. Hitabang lah a chun, himona bang hin toh tahen lang hile, Kei mopohna ahi tia na nop hinam? Nge ka nom e. Ahile. Chuteng le, i Pathen thu in, numei ho, Pakai a na pasal teu thunung un, ati banga hi, na pasal ding Paominthang thu hi ahi, na nun a ngailutna neitah a na den a, na sin jing jing ding hinam? Nge, sin jing nange. Ahile, kipah ing. Tun nangin jong Pakai angsung le houbung mite angsunga nikho a dinga na kingailut dan ho jong na ga phong tah jeh in, chujeh in na kingailut nau vetsahna in na khut jet lam gel lhon a hung kitup lhon u le. Dam nikho hung lhung hen, leiset nikho hung lhung jongle, vaicha nikho hung lhung hen, haosa nikho hung lhung jongle, Haosa nikho hung lhung jongle, tahsa le lhagao a, tahsa le lhagao a, Christian insung semdohpi tei dinga, Christian insung semdohpi tei dinga, Pathen thahat sunga, Pathen thahat sunga, nungchon kit louhel dinga, nungchon kit louhel dinga, keima Paominthang in, keima Paominthang in, nang Phaneithem hi, nang Phaneithem hi, ka hinkho a, ka hinkho a, ka ji dinga, ka ji dinga, ka kichenpi na hitai. Ka kichenpi na hitai. Dam nikho hung lhung hen. Dam nikho hung lhung hen. Vaiset nikho hung lhung jongle. Vaiset nikho hung lhung jongle. Vaicha nikho hung lhung hen. Vaicha nikho hung lhung. Haosa nikho hung lhung jongle. Haosa nikho hung lhung jongle. Vangset nikho hung lhung hen. Vangset nikho hung lhung hen. Vangphat nikho hung lhung jongle. Vangphat nikho hung lhung jongle. Tahsa le lhagao a. Tahsa le lhagao a. Insung semkhompi tei dinga. Insung semkhompi tei dinga. Pathen thahat sunga. Pathen thahat sunga. Nungchon kit louhel dinga. Nungchon kit louhel dinga. Keima Phaneithem in. Keima Phaneithem in. Nangma. Nangma. Paominthang hi. Paominthang hi. Ka ji tahbeh dinga. Ka ji tahbeh dinga. Pathen mina ka kichenpi na hitai. Pathen mina ka kichenpi na hitai. Ka sei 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 ta ho. Hiche khut jem hi. Hiche khut jem hi. Ka ngailutna mong beh. Ka ngailutna mong beh. Ka hinkho a dia. Ka hinkho a dia. Ka ngailut ka ji na hitai. Ka ngailut ka ji na hitai. Ti kihetna a. Ti kihetna a. Ka bupi na hitai. Ka bupi na hitai. Hiche khut jem hi. Hiche khut jem hi. Ka ngailutna mong beh. Ka ngailutna mong beh. Ka hinkho a dinga. Ka hinkho a dinga. Ka ngailut ka ji na hitai. Ka ngailut ka ji na hitai. Ti vetsahna le. Ti vetsahna le. Hetsahna a. Hetsahna a. Ka bupi na hitai. Ka bupi na hitai. Tun, Gollhang Paominthang in a inneipi ahitai ti mipi le Pathen anga hetna in amaipu nga ladoh ule. Ale, tua hi, tua hi, ijo a kasei bang chun, ipu ipa teuvin ana sei jiu. Kichenna anei teng ule, kitui ne ana tiu chu. Ahinla amaho bol bang tah chun tujingkah hin bol hiti le katina ahipoi. Hijongle eiho khankho neite ihi jeh uva chu, Christian khankho a chon hijongleu hen, ipu ipa teuvin chonna khan ana bol u chu, tujingkah a hi vetsahna iga nei diu. Amani hin, Tujing kah hi, masanga kichenna samkhat na chu tui tah tah jong hotel a hi, ana neh khom lhon ding hi chu. Hihen lang jeng jongle, tujing kah hi tui lou tah thu cheh chu hi hihen lang jeng jongle, akichen pat lhon na, kipatna, thil aneh khom lhon, kitui neh, abol pat lhon hi ahi. Hung kipe to bang da he. Tua hi, ipi ipu teu chun, kitui neh abol tokah jeh uva chu, kachanu kachapau hi kicheng e ti a lang pi la abol, asei ma. Hijeh a chu, hiche chu agroup na khat la hi, tua hi, Pathen lekhabu theng hin simdoh kit ing kate. Kichen hi, mi jouse lah a, mi jousen jabol thei hen. Jangkhun jong kisuhbuh tahen. Pakai thua chona athupen hicheng ho anunnom uve. Natohga nakivah teng nahava nom nasah ding ahi. Insunga najeinu lengpi guiga phatah bang ding. Nachapate olive gah pha banga na ankong dokhang vela tougol diu ahi. Pakai thunitpa chu hitobang ahi phatthei chang diu ahi. Pathen in athu isimdoh u phatthei eibohpi jou hen lang, tun isopi teni Pakai mina dilsu dingin kaga teme. Chuteng le ban. Pathen henga taona mang hiti me. Chungmang Pathen, namin lujang kathangvah uve. Tuna Adam le Evi nagop bangin kasopi teni Paominthang le Thaneithem hi hin gomin, alung le alung hin gomin, ngailutna in hin kan gomin, Chungmang Pathen hinsan kasopi teni hi. Vamgui pha nasah bangin hinsan. Thing e toinou pha nasah bangin hinsan lang. Gopi toinou pha nasah bangin hinsan. Chungmang Pathen sum le sil in hinsan. Chanu chapa in hinsan. Sum le sil in hinsan, chang le mim in hinsan. Chuteng le Pakai kasopi teni le achilhah ten phat khat teng le namin lujang hin thangsah uhen. Hiche ho jouse hi huhhingpu ka Pakai Jesu mina kathum hi ahi. Amen. Tuni, tarik 8, lha 10, 2021 ni hin, sopi Paominthang le sopinu Thaneithem hi nupa ahi lhon tai ti, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin kaphongdoh tan ahi. Pathen in ajom a agop ahitah jeh in, mihem koima chan sukhen tahen. Amen. Maicham tanna hung nei kit ing o. Ka Pa Pathen lungsetna ding, tuna kasopinu vin kipana jal a na anga maicham hin nuidoh thei a aum jal in, ama jal in kahin thangvah na kom kipa thu kasei e. Hiche maicham hi Pakai, Noah maicham nasanpeh bangin hin sang inlang, Elijah maicham nasuhing bangin hin suhing inlang, tuna kasopi nu le kasopi pa uva dinga khonunga vahamphatna le naphattheiboh channa hitheina ding hiche maicham hi phattheiboh ding kataovin ahi. Damtheina chuteng le phattheina ahin channa maicham hithei dingin nakhut na vopsah in ka Pakai Jesu minin kathum in ahi. Amen. Tun certificate chu hin choi jong lang. Christian Church in certificate hi ni inei diu ahin, proper marriage certificate toh holy marriage certificate nei diu ahi. Tuna hi ahi ahile holy marriage certificate hi ahi. Kuki Christian Church Manipur, no, Christian marriage certificate. This is to certify that Mr. Paominthang Haokip, age 29 years, son of T. Tunsei Haokip and Miss Phaneithem, age 25 years, daughter of Chinlal Touthang, were united in holy matrimony on the 8th day of October in the year of our Lord 2021 at the Aijalon Christian Church. Therefore, what God has joined together, let no one separate. Mark bung 10 chang 9 ahi. Hiche hi Pakai angsung le sopi mipite jouse angsunga isopi teni hetpina Manipur Synod in einei u lekha hi sopi teni kona kapedoh ahi. Pathen minin. Tun, khanglai te in, Paboi opina le vahchoina lasah eimanpi untin, hiteng chule amahon asin akilu diu ahi. Phat kahin mang nomin, tuni nisim 8 nikhoa, Gollhang Paominthang le nungah Phaneithem in asan akhang hon lhahna dinga Pathen hou dan thinga kichenna ding kin gun ahin neina hon chunga KCK te jong kahin kipapi uvin, kakipapi u vetsahna in thilpeh manlu kahin nei nom uvin. Hello jong i um mai thei u ahin, tunia moupa hi, hiche lai houbung mama dinga jong hi youth chairman, KCK chairman ahin, chuting jongle aloinu hi Sunday School Hilkung a jong pang ahin, amani jong society ahin, Pathen a dinga ajo khamkham a Pathen na phatecha hin tong jing ahi lhonin, mabana jong hita hi ahin toh jom peh lhon dingin jong kinepna iphong jing uvin ahi. Program hi, tua hi houlimna ho hi hung chelha ding ahin, tua hi lemna thusei ding hi Pa Hechun aman eihin lahpeh diu ahin, ama hung kichai chai teng le vahchoi la hi Pa Boijang Haokip ama a kona ina ngailhah kit diu ahi. Tun lemna thusei dingin Pa Hechun kahin kouvin ahi. Kipa umin, tuni nikho phat pha phat hoi eipeh uva, amasapen in Pathen thangvahna um hen lang. Chule, tunia kin thempu ahin. Chule, numeite, mounu nungsang lang hen lang. Chule, pute lang hen lang. Chule, ahung kikhom mipi tunia, hilai kin a, chapa Paominthang lhahna kin a, eihung peh jouseu, natoh o dingu khoh tahtah nan dalha uva. Office kai jong um diu hin, office natoh jong akhoh tahtah um jongle, nin dalhah peh uva, chule boina tamtah tah um jongle nin dalhah peh jiuvin, lai kin a nin lhah peh jiuvin nachunga kakipah in, kipa thu kahin sei nahi. Chule, hung lhah peh jiuvin, kajanau le kalimnau, nabonchau chunga salam kahin peuve. Keima phat hichan chu hitante. O Pakai, na malsomna lu ijakai chunga kilang. Pa Boijang a konin vahchoi la ngaitah in ingailha tauvin kipa um lheh jingin, ama jong Pathen in amalam hinkho phatthei boh jing hen lang. Tuin pute phat hung hi ding ahin, pute phat ahung kichai phat teng le, Paominthang min lopa apu in jong phat aman ding ahi. Chong chu kahin hetsah peipei hinte. Tun pute phat kahin pe nahi. Masapen in, phat masapen in, tuni kho, nikho pha eipeu, i Pau Pathen ithangvah uvin ahi. Anina a, tuni kin gonna a, kin thempu lhacha eipanpiu, Pastor Seihogin Singson, Pastor pu chunga jong kipa thu iphong uvin, chukit le, agomsuh in u le nao, numeite lang hin, koi lang hijongle, ibonchauva hilai kin gonna hung lha ho jouse, Pathen in hitobang phat pha eimusah nau chunga kipa thu iphong uvin, nangho chung cheh a jong, apute, Paominthang dinga apute thalheng in, kipa thu kahin phongin ahi e. Tuni hi, upa ho, ahen ho, ti da ha, ahen lang ho, houlim a, houlim ding ham, ahilouleh, tulai khangthah ho style a houlim ding ham ti hi, kalungsung a naboi lah lah jengin, ani ni hin meh gom ing katin, ajeh chu, themkhat, tunia pute phat hung kipeh theina jong hi, thil kidang tah khat jong ahi jeh in, athusim themkhat chu hin seidoh ing katin, hing kate. Tunia Paominthang penna apute hi Sadar Hills, Bilei, Saikul gamkai a Bilei kho kiti Bilei hin ajah kha mai thei u ahin. Tuni Pathen lungset jal in in 80, in 90 in kacheng tauvin. Khopi khat in kakije doh tauvin. Bilei haosate kiti mai le, ahaosa chet chu kahi pouvin, abana te Bilei kho neite chu kahiuvin ahi. Chukit le chun keiho insung kah hin, Paominthang anu hi ka insung uva dinga, numei nga pasal nga insung family lentah chu kahiuvin, numei nga pasal nga insunga hi, tunia Paominthang nu ka u Chinkholam hi atahpen ahi, pasal hile ama hi miupa hi ding ahin, kanu kapa dinga laililga amasapen ahin, hijeh a chu kanu kapa hi min Chinkholam pa, Chinkholam nu tia ana kou ji ahi. Ka unu hi tuni kei hi kahile, pasal nga numei nga kahiuve ti chu kahung kiphongdoh tan, pasal nga lah a hi alhumpen kahi ahi. Atahpen pa hi abeitan, ama chapa hungin, apu Jangkholen hungin, hijongle, ijou tengle ama jong muna vin atin, kahin dindohsah ding ahin. Alhumpen hin itobang ipi jeh a houlimna phat kahin mu thei ham ti ahile, atahpen pa athitan, abana pa hi Assam gam a umin, Assam Karbi Anglong a khun, Kuki National Assembly a President apuin, namna adongin, insung phatchomna behseh lou namna ding, namna tohna khun athi kigo tan, kakoudoh jou tapouvin ahi. Ama khu lam kit tan, athumna pa hi ahile, khosung a aumin, ahung doh thei pon. Aban ban le, mi khat jong hilanga hin aumin, kaum soso nauve hivanga, kei chu kathanom a le kahung kimalop jep a, phat kahin lo jeng ahi. Tun ginchat khel lamin Paominthang in Pathen ahin hen, anu angailun, sonpi umtah, mature tah in hinkho ahin mangin, kakisonpi lheh jengin hijeh a hi, kakipana sangpen, mipi anga kahin phondoh ahi. Kei gel vang le tunia hi atamjo dinga hi a dream coming true himai thei, kei a dinga vang chu hijep lou lai hi. Keima kigelna vang chu le first a hi, Paominthang in service khat ahin jihdoh ding neo le len le, hiche lop ni le chun, pute phat kiti hen lang le vang chun, kathanom hi tia houlim ding chu. Ahivangin, nei dang jong ahung, ahung ngai. Ikinepnau chu, i dream u ti chu, ikinepnau pa chu fail vang hilou lai ding tua hi, akum over age ahi tokah bol ding ahi. Hijeh chun tunia Paominthang katilkhom nom chu, najinei jong hi phat chan a najinei naphai. Keiho hi kajinei gei uvin, kipension hen lang le kachate ho hi graduate lou lai mai thei. Majinei ding hi tulai, majinei ding, i pension kai chate semdoh ding. Keiho a kon hin kihil uvin ti ahi. Hijeh chun amang aphat chan a jinei hin kakipapi e. Ahung pension kah a acha kisemdoh man ding ahi. Tua hi katilkhou nom chu, nakum over age ahi tokah a, state service ho a, sum tamtah sun choi ho dinga, ikineppi lou diu ahi. Hijeh chun ipi hijongle nakineosah Pathen nabutna ahile, nikhat tengle, tunia in bahar a nachen ahi. Pathen phasah teng ahile, Reverend Khaizakham in thu aseina chu, Lamka khopi a building len len ho hi nikhat tengle anei, amalik kikhel le ti chu. Pathen phasah ahile tunia Paominthang in bahar a cheng hi, Pathen in officer khat a, ahilou le gamkai khat vaipo thei a, ahin tunle teng ahile, tunia in bahar a kona hi building in acheng ding ahi. Hiche na dinga chu Pathen nagin ding ahi. Paominthang dinga subject len pen. Anina a, tua aloinu jong hi, keiho insung mama hi kit in, alhunna ding jong hi he ni ati ding hi khatcha kigui chop dan jong hoi lheh jengin, hijeh chun kakipah lheh jengin ahi. Pute ho ahung sese, hilanga hung lou uvin lang. Chomchan ithu ikinou chai tautin. Thilpeh ding nanei vang le choi uvin lang, kei vang chun Lamka lang ho program hi pung 8 a kipan uvin, matah in kin thim upa phat kichai le, ama ama office a lhai mang ji tauvin, hoilang pute houlim phat ho jong umna dem ti hi kagel ahi. Hia chu reception a khu kahin kitoh doh a, pute houlimna phat jong umna dem tia kahin kigel ahi, ahivangin phat jong neipe uvin kakipah in ahi. Achung chu a kipa thu kahin pon. Pute ahung sese, hung hung uvin lang, hilang ahin. Eiho dinga chance ahin. Thilpeh nei ding u teng le, chibai boh uva ahile, lim kilah pai pai diu, chu eiho dinga chance ding ahi. Hijeh chun apu hin an tunin, thil dang tampi sei ding chu, akisei nom nai ahivangin, tunia pute houlimna phat akipeh lona pen hi, kin thimpu chu ahi nai, kin thimpun jong athei bou nai hijongle, pute hina in jong, tupa Paominthang, Pathen in phattheina boh hen lang, chanu chapa nasa hen, ti hi pute hina phatthei kaboh nom ahi. Tuni in bahar a cheng jong chu nikhat teng le, khopi khat na vaipo thei, building lentah khat a hung cheng a, mi tamtah dinga kingaina thei, nunao chapang meithai chaga kinepna thei khat na hung hina dingin, Pathen in nahin tung len hen. Chukit le, isopinu, kachanu Thethem jong, Pathen in anaobu phatthei boh hen lang nanga konin, amelmate kelkot phung hin toupha thei chanu chapa hing hing in, ti hi, puten phatthei kaboh nau chu ahi tan ahi. Front line a um tauvin kati ho, mo jong ding toh lou chu, keiho phat chan tan ti ko pe. Amasapen pen in phat pha eipeuva, Pa Pathen thangvah in um hen lang. Tunia katute ni kin a kin thempu a eipanpi u Pakai jal a ja um tah Pastor pu ahin. Chule houbung sunga dinga Board of Deacon ho nahiuvin. Chule khosunga dinga haosa upa ho nahiuvin. Chule tunia katute ni ngailu a hung kalson, nu le pa te ho, u le nao te ho jouse. Katupa amin lopa hina jal in kangailut nau salam kahin bol e. Chule anina, ajo chun program avang chun kamin chu achom pon. Katunu chu conductor pa koma phat kaga kithumsah in. Conductor pan jong phat ho apupa hi jal a eipeh jeh in conductor pa chunga jong kipa thu kasei in, ama jal Pathen kahin thangvah kit e. Tunia kahung dindoh lona hi, ajo chun thil umchan dan ho hi kagel in ahile, kamitlhi apot apot jeng, koiman vang ahepon. Ipi jeh a chu tuna hi kamitlhi hung pot ham tile, tunin jong ahung in apu Thangbul ama chun dei ka in dindoh ta di e no. Thangbul Paominthang kei chapa tahpen ahin, apu ahin. Ipi jeh a chu kahin dindoh sah ham tile, athusim hi tunia u le nao hon koiman nahet lou diu ahi. Katupa Paominthang hi amaho ucha pasal li ahiuvin. Amaho lah a tahpen pa ahi. Hiche apute ho angailu in, sun ni lum lum in. Hiche laiya chu kei hin tun jong samusum le simul kikah a hun ka school bol chu Hebron a um nalai jin. Tukum midang kapedoh in, kana johdoh in, kho kana bol tan, kakho bol jong chu tuinung ja kasah in, tuhin kakhun kacheng uve. Hiche lai kachen lai chun, hiche Albert hin, tua, katindoh apute ho hi, ama go keu hi ahipon, ama ban um le lut um in, sei le um in. Chule Johnny, Neneo ho loi la um in. Amaho toh hin Albert hi kingai jiu ahi. Hichu kakikah u. Keiho hi school a kaum in. Tute ho hi, Tunsei le Thiching hi chate toh samusunga hi um ahi. Kakikah u hi vadung khat nei khat u hi. Hiche apute ho koma ahung na e. Tui la ahung khilih pa ta e. Atupa chu. Hiche chun tuni chan in apute ho ingailut nauva alung acha pa hi kavel. Tunin kalung amang poi. Hijeh chun tuna mitlhi solou teitei ding kati ahi. Tuni katupa kin le bung ho hung kibol le kalunga hung kilang. A upa chu ana dam le ti ahi, kalungsunga hi. Hiche nikho a kadipvatna le kalainatna chu kathi le kahin kah a mang talou dingin kaum kha nei le. Kamitlhi hung pot kha ahi, neina hethem uvin lang, hung kikhom u le nao, nu le pa te ho. Ipi jeh a chu tunia hi hitabang phat mun ho hi kalu a, apupa, amin lopa hina a kahung dindoh ham ti hi ajeh ajal jong themkhat hin sei inge kati. Kani a kona hung pengdoh katute ho hi aboncha ken vang sei tapon kati. Kani chun vei khat hung dindoh pi le vante. Hiche hi kei dinga kani ahi, Tunsei dinga anu ahi. Tunia Paominthang dinga jong kapi ahitai. Hichun hiche kani nu hi kei dinga hi kapa toh hin ama hi apa lencha, apa neocha ahilou e, kei pa toh hin. Hijeh chun kani a kona hung gadoh katute ho ahung hi jeh chun kani chu kaga dindoh sah kit hihen lang. Chule Paominthang in kamin ahin lo hi ipi jeh pentah chun lo ham tile, kani jal a hi kagui u chu, kakhan gui u. Kuki te hi isei sei vang uva chu khankho neite, gui le bah neite ahi jeh uvin, kani jal a chu apute kahi jeh uva chu kamin ahin lo kha u ahi. Chule anu le pa chunga jong hin kakipah lheh jengin, avat chu Pa Paokholam min pu ahi. Abanin, Ngamkhohao ahi, Dinjakai ahi, Paominthang ahi, pasal li ahiuvin, pasal li lah a hi aneo laiya eina dalhah ahitai. Ahin min ahin semna lhon a jong hin, katunu Chiching hi mi lhuh nei tah, mi ching tah ahi. Alo dinga, alah dinga lom tahtah ahin lai. Dinjakai hi ama, apa pa, apu mong mong min alah ahi. Chule Albert chun apu neopa, apu lenpa, Pa Paokholam min alo ahi. Chule Ngamkho hin, Pu Tongjanam anu penpi, apu mong mong min alah kit. Ajeh hin amin sem hon jong hi kave nei le, kakipapi behseh in, katute ni chunga jong kipa thu kaseiyin Pathen kathangvah in ahi. Chule, im le sei kibangin, kanang kiom a chun, katupa min chu kana mu pon, Tunsei min hi. Tunin kisei ging lou ding tam kati jongle, apa min certificate na chun alou thei louvin Tunsei ahung kijih in. Pastor pa le sim pum a chun kakipapi mama in alou thei lou ahi. Hichun Tunsei hin ana mo bol, ana mo bol le hin, aphalou ding tah jong hi nu le pa te alah dan ithi ma le, tuti mo phat jeng hi tia hi lah diu hi tuni ahi. Tun Ginjakai katupa jong master sim ta. Chule katupa Paominthang jong hi, a BA achai ta. Chule, a u chu thum uvin service khat jihdoh thei ding dinmun cheh in hetna themna anei tauve. Ajeh hin katupa Paominthang jong hi Mihem in ipu hi neo khat kilou e. Hiche jeh chun, kei lou ahile, katupa jong hi, mi noiya hung che behseh lou ding ti kaseidoh nom in ahi. Koima vang kajou pon, hetna themna chihna in jong, koima kapha poi. Apu kei jong hi, ahin mi noiya che behseh lou kei. Kahina khat a jang keiya che khat chu kahi e. Hiche tunin, kakipah lheh jengin, kanu kateu, kaputeu, nachanu, natunu, kamounu diu, katunu diu a neinpeh u. Pu Min, Pu Gaophatali le Pu Touthang te, katupa dinga nachanu neinpeh uva, tunia, tunia katupa Paominthang toh katute ni hin marriage abol thei lhon a, nangho phatthei neiboh uva, amani kichenna kin theng loupi tah abol hi. Pute chunga jong kipa thu kahin sei, nangho jal in Pathen kahin thangvah kit e. Chule kei chapa athumna pan jong, nangho chanu, Touthang chanu aloi jin, tuhin kei jong hi kachapa tahpen in Chongloi ho aloi jin, kachapa ni jin eita, mi kahou jep jep in ahile, akipah behseh in kipa thu sei jeh a chu kahin sei kit in lang. Chule, katunu Chichin chunga jong kipa thu chomcha kaseidoh nom in. Ama hi, mi khut them ahi. Katute ho hi, akhut them a, ahin vah a, heilen vanlen ahin soh a. Chule, tua, master hin chai thei ding, chule, BA MA hin chai thei dinga katute hon semdoh thei ho jouse jong hi, ama hapan jal, ama jal ahi jeh in, ama chunga kipa thu kasei in, ama jal in Pathen kathangvah kit e. Chule, achaina lam sei tang katin, Lamka langa thu sot sei ding jong kiphat lam amin, keiho Kangpokpi district langa khu, kadei kagohna kasei uvin, Lamka langa in nabol dan jiu hi, Tangkhul ho sa la kou dan tabang hin natho thei jiuvin. Kiphat lam amin sot sei ding jong. Hichun, katute chunga hin, chang khat chang ni kavailhah nom in. Jouva kasei ma bangin, katute ho, Paominthang nahi, chule Dinjakai nahi, Namkao nahiuvin, Chichin nahiuvin. Nangho kavailhah nom nau chu, Christian sakho toh kitoh in, eiho hin Pathen jal a vannoi natna ho hi idou diu ahi. Hijeh chun insunga lungnatna ho jouse tunia pat a nahaimil uva, nikho khat le pa jong pa dinmun a ahung din thei a, nu jong nu dinmun a ahung din thei a, insung kikah a relationship ho hi Paominthang teni, tu teni nei semtup hon dingin, atu keima vailhahna kanei in ahi. Hijeh chun, nom jongle chun napa thisan nahiuvin, da jongleu hen pa thisan nahiuvin, naphung jong Tellang chapa, Telvung chapa nahiu ahitai. Hiche jeh chun, alou thei louva, nalungnatna jouse, tuna napu kavailhah nau hi nadammopi lou diu ahi, ti hi achaina a kasei nom hihen lang. Chule phatthei nachanna lhon dingin napi in bel khat kahin bol lhon in, hiche hi napi in hin choi hen lang, hiche ga pe lhon in kati, keini phat achaina hung tante. Napi chu kakou e. Mo camera kilau te. Tin, hiche hung kichai phat teng le, vahchoi la sahna, nungah Kimjoi, ama chu ana kigong in tin, ama hung kichai phat teng le, houbung mite phat hi ding ahin, houbung te jong aphat u la, vachoi la hung kisah chai chai teng le, i la pei pei diuvin, temna le hetsahna kahin nei ahi. Houbung te ho phat ahung kichai phat teng le, a classmate ho in phat ahin thum in, hiche ho hi, anjo a chu mi khat in ahin thum ahin, ahung hung lou vang kahepon, class 10 batch ho ahin, 12 batch ho ahin, still graduate batch ho ahin, khat khat na houbung te ho phat hung kichai phat teng le, phat te ho nahung kilah diuvin jong, nakibot nom uva ahile, temna le hetsahna kahin nei be in, hiche nungah Kimjoi in vachoi la hin sahpeh utin, hiche jou phat teng chule, houbung mite ho phat hi ding ahi. Dan thenga chu neina ahin nei hi kei jong kakipah mama in, hiche chun kakipana jal in la, Hoiham lungset ti chu ti la chu kahin sah e. Sangin athupi Pakai. Tuna ban hin an chiu hitin, houbung te phat hung hin tin, houbung te phat hi ahung kichai chai teng le, class 10 batch ho ahin, 12 batch ho ahin, chuteng le graduate batch ho, nana kigin diuvin temna kahin nei nahi. Tun houbung te ho phat kahin pe nahi. Keiho phat la, keiho KCM te ho masapen uvin kati. Hitabang kichenna kin theng loupi tah eimusah u masang Pathen kahin thangvah in. Tuni nikho hin, Gothang Paomin le nungah Themthem in Pathen todan thenga kichenna anei hi, nute ho jouse jong kakipapi uvin, kalung u alhai in. Chuti chun nute ho jouse in kakipah uvin, kalunglhaipi uvin ti vetsahna dingin, phaisa themkhat kahin pe nom uvin, hiche finance nu in hung choi in tin, hiche langa pedohna nanei uvin kate. Amasan, hitobang phat eipeuva Pa Pathen thangvahna um hen lang. Aijalon Christian Church sunga Gospel Mission te hon Pathen in itaonau asangin, tunia kigong teni keu hilou a, aban aban jong hi Pathen in kati in bu kit diu ahi nalai in. Tuni phatna chapa Paominthang in houbung le Pathen lunglhaina a hitobang phat te ho ahin nei jeh in Gospel Mission te kipa vetsahna in thilpeh neokhat hin peuvin kating, hiche kapeh diu chu a number kahin seipeh kating, envelope khat kahin peh diu ahi. Houbung te langa keima hung dingdoh katin, Pathen in damna eipeuvin. Kin gon hi phat sot tah, lha khat, lha ni masanga ana kigong ahin, boina neocha cha ana um jongle, hiche chu kin gon te ho suboi theilou a, Pathen in program amun tah eipui gal kai uva, chukit le houbung te lama jong, keihon jong, khanglai te ho, ahilou le khangthah te ho, dana jinei um a le hin, ti, kilulhahna kinei ahin, hiche hi houbung te chauh ahipoi, houbung mipi te hon kilulhah nau chu kahin pe diu ahi ti chu ana he u hitin, ajeh chu houbung iti teng a le hin, houbung committee ho chauh in pe toh tilou jeh in, hiche ahipoi. Eiho, B Aijalon Christian Church a houbung member ho jousen, hiche hi eipe u ahi ti chu, ina het ding uva, adeh a Paominthang in ana het dinga kahin tepna nom ahin, chukit le ama jong, tua hi ji nei jongle, upa hita jongle, pa hung kiti jongle, cha nei nailou ahin, ama jong, KCK a chairman a puna hi, mabana kajo a apan theina dingin, houbung mipi thalheng in temna kahin nei kit e. Hiche, Class 12 batch ho um am? Okay. Chu, amaho kichai phat teng le, graduate ana simkhompi ho batch ho chu ina kihoupi pei pei diuvin jong temna kahin nei kit in ahi. Tua hung ho hi class 12 batch ho ahiuve. Amasapen in tabang phat pha eipeuva Pathen chu thangvahna ana peu ding. Tuni nikho hi keiho higher secondary simman a classmate ho hin, kaloipa hi houdan thenga ahung jinei na chunga hin kakipah uvin, hiche kakipah nau hin san nai thilpeh neocha kahin pe diu hin, hiche ama jong lungset tah in sanpeh diuvin kahin temin. phat vaihomte koma kipa thu kahin seiyin. Kaloi pau Paominthang hi, keiho lah hin alhoh kichim kei jin. Keiho hetsah louvin, gangtah in jin kinei in ahile, keiho chengse ja tauvin. Keiho jong nopmo sa le jong le kipapi soh kei uvin. Ama hinkho kha a nu le pa te ho, kum mite ho, nabon chunga kipa thu kahin seiyin. Tuhin graduate tile abon in jam mang doh tauvin. Keima kahin pe ding hitan tin. Hiche bill neo khat kahin pe diu hi, presented to Mr. T. Paominthang Haokip akiti in. Paominthang a meimei hitapon, aloinu Thithem a ding jong hung hitan. Hiche bill hi, keiho min nisin pe uvin lang, iham tia reunion ho hung um kha hile, hiche bill hi min pha jing ding hi ti na gel. Hichan chu hitan, kipah e. Tun aban che pei jing u hitin, Gambih KCK te hon phat ihin lahpeh utin, ama hung kichai chai teng le gollhang Mangjakam Haokip vahchoi la sa dingin ina kihoupi diu chun kipa um inte. Kipa um in thangvahna kahin pen. Tunin Gambih langa ho hung masa dem ti hi kagel le, min akipah. Ahinla, akihetto lou jong hintin, tunia KCK sunga dinga mantam tah sopiu Paominthang keija dinga hi kajolpa jong ahi. Chule ningkum ma chun KCK sunga dinga finance a kana lhendoh ahin Gambih sunga dinga. Tuhin kilolna kanei u chu jinei aum ahile, tabang kithopi ding ti chu kana gel lai ma hin, ana kimahet hintin, kahin khel uva. Tunia hin kipa thilpeh kiti le tampi kibol nom hihen lang hijongle, tamtah chu ana kiti hen lang le pha ding ahin. 2000 a kivet ding ahi ti jeh a chu, ama ana kiti pai jeh a chu tunia hin, hiche kipa thilpeh chu KCK Gambih mina kahin pe ding ahin. Mabana dinga Pathen in phatthei naboh intin, mimin, Thithem toh Gambih sunga dinga finance nahin pukhom lhon ding ahitan. Hichun mabana, cheh cheh a pan nahin lah lhon ding Pakai mina kahin poukhahna kahin temna hintin, kipa umin. Tuin Thithem toh, adang tohkhompi ho, Secretary pa jong tunia kin anei jeh chun ahung nomin kani lhon ahi hung ding, adang jong hung ding. Hung khom soh kei dinga chu kakigon u le. Ama kin anei jeh chun apotdoh in, tunia Thithem, KCK member Thithem toh, hiche kipa thilpeh jeng pedoh ing kate. Amasan phat maipi vang Pathen kathangvah in, Pathen vahchoi la kahin sah masangin, keiho, 2018, 19, 20 batch, Heritage a oja panbolpi ho, a colleague hon kipaman gift khat kapeh nom uvin, chuchu madam hon hin join tin, chuchu kahin pe diu ahi. Pathen vahchoina dingin thilsem jouse tina chu hin san. Pakai khut ve diuvin, aloupi le hoidan hi. Pakai, vahcha le ngaitah isah uvin, achunga kipa thu isei uvin ahi. Tun insung mite phat hung hin tin, hiche jou phat teng chule kipa thu seina, Pa Thongminlal insung bepa ama in phat te ho hin lahpi diu ahi. Phat hi achaina lam jong ahitan, hichun, ana tou ham ham u hitin, tun, insung mite phat na Pi Khailal Haokip apa ama in phat te ho hin lahpi leu kipa um inte. Masapen tah in kipa um in. Mipi ho jouse kajana insung thakhen salam ho masapen kate. Pathen in phat hoi phat pha eipeuvin tuni ho hi. Nikho te ho hi tulai sei thei tapon. Aphatna, asetna te ho la tamjo setna lang nge nikho te ho akibang tai. Tuni nikho ho itobang ding ham tai hi akigal to lai Pathen lungsetna jal damdam ding kichan. I um uvin program te ho lolhing tah a i um thei jeh uva. Masapen in itobang program i lolhin jeh uva, thangvahna kape masapen in ahi. Kei hi kaile, amasan, hung kisei masa te ding la tamjon, ihe maithei, ihelou maithei uvin ipi jong jongle. Paominthang dinga hi kei apaneo kahin, Paominthang hin, ama hin, pate hi, apate hi, li kahiuvin. Chule, ni hi thum anei. Hiche lai lah a hi kei hi apa panchan a kahin, kei noiya pasal ni aumin, aban sopi numei thum kanei. Hiche chu Paominthang insunga dinga, neo kahin sei chu hintin, ipi hilang jongle, kamounu uvin, ama hi katehpi hi, katehpu hi ti hetlou jeh chun, atehpu ding kei sopite ho ahung um a la, ajeh chu mun chom cheh a um akihi jeh in. Ahung lhung jong um maithei, hung lou jong um maithei jeh chun, ahung lhung um a le, kasopite ho chu ipi lang le, hung ding pao lang. Imounu uvin, ama hi katehpu hi ti, hoilai mun a mu hen lang jongle, ahet theina ding hung ding dam kipa um inte. Hung lou hintin, ahung man lou hintin, ipi lang jongle, ani te ho hung ding phot ta di bo. Ani thum ho chu. Khat nu hi gamla pia um mai che nung hung man lou hintin ama hi, adilen pen hi na bana, ama hi na bana, ama ho hi. Cheta min chen sei da jeng u te ti chu. Mounu in hoilai mun a um jongle ama hi kani te hi. Tia hi, hi ti ngai ta chu na ki khat ti ma chu. Ko kha kan den sa hi. Chule, kei loinu toh, kanaopa loinu ding hung ta do. Ama kei loinu, ama kanaopa loinu chi, natehpi kei loinu na. Chu nahet ding. Hai nu hung to. Kan din so, kan din sa louna chu. Ajeh chu kihetto hi apoimo ahi a chu. Kei toh ipo ahile, apehna imu a le jo le kihet talou. Ti tabang khat hi mi ahi tam jeh a chu kan din sa hi. Kipa um in tuni program te ho hi. Ipi hilang jongle alolhin sah tu hi keima gel in amasapen tah in tunia mounu le mopa jeh a hi program lolhing hi kati in, amani in hiche tabang kin hi hin ngaito ham hihen lang, hile mipi hijeh a hi kisukhom thei lou diu ahi jeh in. Adehset in amani chunga kipa thu kasei nom in, ajeh chu tulai khangthah te ho hi hesoh kei uvin, mi hi nungah gollhang atam e, ahin vang Pathen mina kikhot chui ding hi mi vang lhom in ahi. Hiche ho lah a hi Pathen in amateni apuihoi a, amateni Pathen ginkhen cha hin kon man hon a, tunia hi Pathen le mipi le pastor khut a kikhot chui thei dinga um jeh in amani chunga veve kipa thu kasei na ahi. Ani channa mounu nu le pa insung mite ho chunga kipa thu kasei nom in, ajeh chu tulai hi ihesoh kei uvin, ichate ho hi atamjo hi nu le pa thu ngailou ham, ahilou le nu le pa in chi bol in khat ti ne tian, ahilou le opposite direction a ngen ngen a um tabang ahitan. Hilang jongle achanu hon hi Pathen lah thei to tan hoi tah in, Christian chon ni dom tah in an khokha hon le tunia hi ama in kachapau a dinga, amani kachapau a dinga an phal a, tunia hiche kin hi loupi tah hi kimang thei jeh in. Hijeh in amani chunga kipa thu sei thei lou kahi poi, achunga le kipa thu kasei in, Pathen in amapui jing hon hen lang. Ti hen ti chu ka tao e. Abanin Pastor pu hi, Pastor pu jong kin theng loupi tah hi, in bolpi uvin. Adehset a, ai ti ang ka mu kha lou tuni Pastor pu an podoh hi, thil jat jat an boldoh e. Ka kipana kha chu kitui ne du da jong ngai ta lou hi chan a chai jing ta e. Ka het kha lou be kha an boldoh e. Chubanin kitui ne jong chu ipi kama ka kidon khom sa in. Ahile, kipa um lheh jeng in. Pastor pu hin a kom kom thil hoi he in chan a ama jong aphat man lu tai ngah pi uva tuni kin loupi tah te ho hi. I hung bolpi uva, i hung chaipi jeh uvin ama chunga chu men kipa thu kan sei e. Abanin mipi ho hi vin, mipi ho hi, keiho in neite in program i jat tan ka ti uvin, ahilou le, ipi ham, card ijat sem ka ti uvin, ijat na hompi u jong leng, na hung lou uva le chu tuni program hi lolhing lou be ding, success lou be ding ahi jin. Tulai mi hi atamjo hi program nei ngen, boi ngen ahi. Hiche hin, mi tei banga jong hi, hoilai lai mun hen lang jong le, gamboi toh dungjuiya mi lha thei be talou, alha jong le mi hi ja kalval thei talou, ahilou jat jat hi ahung um tai. Hen lang jong le, na hung oi in, na phat man tam tau le, man lu tau nan da tau va. Hiche lai mun a hi, na phat man lu tau, nang sung koma program, nangho jal a hung success jeh in, nangho um hih leu chu program te che lha thei lou ding jeh uvin, mipi te ho alen a pat neo gei ahi in, haosa upa nahi uvin, nupa te, gol le pai te hon, chate naote nahi uvin, nangho jal a hi lolhing ahi ti chu ka phongdoh in, hijeh chun achung cheh uva kipa thu sei jou kan phong in e. Abanin, kin khat a kinei a le, eiho thinglhang pa custom nungjui in tu le cha be kiti ho hi alou thei lou khat ahi. Hiche hin amin in kin kinei hen lang jong aboi chu kin neite boi poi. Be chate le tu chate hi aboi pen. Chule insung mite atang te ho ahi in. Hiche jouse hi keiho in kin ijat, akin neipa mai mai hen lang jong le amo sun a jan thu hetalou, chol a nan thu hetalou a. Hita suhlhai tolhai a tho uva, nasatah a pan la jeh uva, tu le be te ho in, insung mi adang dang te ho in. Keiho hi, insung mite ho hi, mun chom cha keiho mi dei bang in, meeting a jong kilha jou poi, kihouna jong kilha jou poi, akiche jou poi, hen lang jong le, keiho um hi lang jong le, amaho ni, ipi ham, in natoh ding ho jouse chu thase lou be a, chol lou be a, atoh jeh uva tuna hi, program te ho hi, tu le cha be, ahilou le, insung mite dang dang ho jal a hi, lolhing ahi ti chu, ka hen ka mu nai le, amaho chunga jong, Pathen min in kipa thu kan sei e. Abanin, houbung te, ahi kit in houbung te jong, keihon kin nei hon a jong le, houbung te program hoitah in systematic tah in nei bolpi uvin, program te ahi bang chet in, ahung in. Abanin program a min chong ho jouse jong, tulai dammo veiset, hitan ahilou le ipi ham, tulai tah, nangho jouse in jong, program a na min chong na hung chet lou va hi, program na phat u man tamtah na hung lou va, program nasatah a na su, kipasa jeh uvin, na bon chunga kipa thu ka sei in, houbung pi te jong program nei sempi hi jong chu ti kikhat jong. Amavang program nei sempi uva kipa le thanom a, mipi te hon china program te ho jal a hi tuni program te hi jo thei jeh uvin, houbung mipi le, houbung pi ho chunga kipa thu kan sei na ahi. Amani khanglai te ho hi in, khanglai te ho jong hi poimo le jeng la, la ngai tah tah te ho nan sa uvin, khang ken, chulai hi KCC tam behseh lou dia ka gel a ahile, keiho Shimo KCC khu in 200 val ka hi uvin. Ka vet na ahile, khanglai te ho la an sa uva le, keiho khanglai te sang bon atam lou dan in nom u, ka kipapi le jeng in. Kipa thilpeh jat jat, houbung department wise a hon jong nan pe uvin. Kipa um lheh jeng in. Khanglai te hon jong, hall decoration ho ahi in, seat arrangement ho ahi lang jong le kilom tah in nei bolpi uvin. Mipi te ho koima a ding a boi um lou be a nei lha uva, nomsa tah a din noi a nei tousah uva program toh i man chai thei jeh u hi, houbung mipi te le khanglai te, nangho panlahna jal ahi ti ka het jeh in Pathen ka thangvah in, na chung uva kipa thu kan sei na ahi. Achaina dingin, naote ho hi, Anjou a pun asei tan, Paominthang hi atamjo hi kei apaneo, kei toh hin kisin kahi. Asena tui a pat a class 12 chan hi kei teni kisin kahi hon in. Ka kisin hon chu ta school kaisa ta kei teni ta kivop to pe a, a u te ho ta kivop to pa in ko kan man to pe u hi. Ahile ama jong hi, sei da ham, ahung khanlet, ahung kikhanlet phat chun, nute ho ahilou le naote ho toh umkhom tang ti jong chu lunggel anei chu hita te mi ahung bachia phat chun, hicha chun ama jong, keini hi kahung khen kha hon tan, ama pute na jo, apun sei ma chu apute na chen, kei jong nomo kasan chu langa, Paominthang umna ding ho jouse chu gari kala jan khovah sun nilum helou a ni thum ni li lang kahol ahitai. Paominthang hi. Ahile kahol le kamu lou pan thu kaja chu information kaja chu apute kom lang hung tai ti thu kahen kakipapi lheh jengin. Ajeh chu alou le mun hoilou tah. Ahilou le ipi ham vetset tah khat in hung um kha hen lang le amin se ding chu ko ham insung mite kimin se ding ahi. Hiche chu kada jeh a chu apute na um e ti chu kakipapi lheh jengin. Chuin kei jong khankho dungjuiyin api tese hi gari khat kala in, ka hire in, kasol in. Chini bong na kachoisan, phaten, pute koma chun phaten kalut in lang, nao Paominthang chu phaten khat in lang, hin nungpui tan, henu. Katupa chun kinungpui lang phaten. Hoi deuva kin chun nom a, phaten bel chun kisung tang kate. Ahilou le, in chen lou chen kichen tang hi, ati a hijongle. Khankho dungjuiyin phaten keima in eigopi nang kate. Ibola hita hin kisang ta, kei jong lunghang khong te kahi chu. Ahivang chu Pathen in ama hi apui a, ama hi brain nei ta, lou nei ta hin. Chapa Paominthang hi, ama ang, kamai pachat nei pui. Hiti chun ahung kisem, ahung kisem le. Pathen in ama pui in, tuni chan a hi, Pathen le mipi mitmu a hi khutsuina hi ama hin dan theng an puma aloinu toh khutsuina anei thei hi ama thahatna jal ahi jeh in ama chu kipa thu kasei. Chuchu ahin, achaina pen, sapte last but not the least ati u hile, inneipu jong houbung chairman ati pu, inneipu jong hi, naote ho hi, nanute ho hi tin, aum le nauva ama hin mun nomtah ana pe ti chun ama hi, keiho umlouna jong mipa, minu tin ama hi ana um tou peh in, hiti chun ama hin, ijakai hi, fill in the blank ana bol ding kei le keiho hi, mai thim lou pen tin na tha min inneipu, an luna pau, chunga jong hin, inneite chunga hin, avel in, insung mite thakhel in kipa thu kahin sei in, hiti chun, last na ning anu in, kipa um vale tin, chujongle, mounu kalhunna, jan la a jan gin ati taute. Hicha chu ahi jeh chun, houbung upa jong hina bana, inneitu jong ahi jeh chun, anu in, kipa thilpeh khat ama chom ven ga pen kate ati. Chuchu, anu in chuchu, inneipa jong simpi khop tadi hen lang na kipa um inte. Kipa um in, thu sei ding hi atam in. Ahi hin, ima jouse, ihet jouse hi tunia isei thei poi. A subject pen chu tunia kipa thu sei hi keiho kin ahi ding. Insung mite. Avel vel in achung cheh uva kakipah in. Pathen in, keihon lethuh ding nalai imacha kanei pouvin. Pathen in nachan cheh uva dingin Pathen abohpi tauvin ti chu alasa kataona. Hitin, seikhel, seival, seibulhing lou na jong kana bepa nasei ding hin aban chu bepa in, hin kijop tante, kipah e, chu. Tun, kipa thuseina hi Pa Thongminlal insung bepa ama in abol uvin ahi. Conduct pu koma information umlou a keiho kahung kikhel jeng u ahin, eina hethem ding Pakai min in kahin tem in ahi. Kei Thongminlal jong kei pon abepa jong kahi poi. Thongminlal hi abepa ahin, aboi behseh in, a inneipi hospital a um ahi kit le, jan hi chan a chapeh tah kipeh a, tunia jong in langa sese hi aboipi a. Hiche kah phat kikah pa hi a-on theilou mong mong phat na chu, kei hi in alahpeh jengin, kilom mo le jongle kakhel a nadin ding tah, kachunga mo seh lhah le kahung dindoh e ti chu phat masa kahin seidoh e. Kei hi Paominthang dia koi kahi ti hi ahelou tamtah jong um intin, ahe ding hi nupate langin bou eihet diu ahin, adang hin eihet lou ding ahin. Paominthang nu hi injua pute phatna phat hin mang, Pi Leite sungkon, Pi Leite chanu ahin. Kei hi Pi Leite a dinga a upa u mu jo te chu kahi ti chu kaga phondoh e. Hia chu hiche Bijang lah nai lai hin, a Pu Mang toh kei bouseh hi kakihe lhon in. Lamgam lang in sina pute um jeh hin, a pute hi gam in pha ba ba jingkah nilhah gam man ding ahilou le kijatupi ding hahsa in. Hichun Paominthang hin, ji nei ding kahi tai he pu, pute hon nei buipi diu ahi, tin ka in a ahung in, eiti chun kipna hung nei nei le, ken jong ka ngaito le, ka kipapi lheh jeng e. Gollhang chapang ahin, aji nei ding hinkho ho akigel doh a, anu toh kihouto a, anu changseh toh, kia thei banga hinkho mana future ding, malama ngaitona puma hinkho ding chan tah man hi kamu nei le, pam ka pachat in, achunga ka kipah in, hitabang chun aji nei ding chungchang ahin, ken jong het khamkham in, siki makhai in, ima in panpi jou hih jongle, athu ala beh, kihet khamkham beh chu, kikalson peh ding kiseipi hen ta chu, hiche aji nei dinga pat a hi kana buipi a, tuni chan geiya hi kahin theipi ahin, hijongle achamkim lou, lhinglou pumpum a kibuipi hijongle, Pathen in itaona ho asangin, program ho kitup tah in eimansah uvin. Tuni nikho jong ka ngaito sangin mi atamin, ka ngaito sangin thusim lui ho akiseidoh a, kingailutna jal a lhitui ho apot ho hi kamu ahile, Pathen in Paominthang hi angailu in, hitabang chun apate lang hihen, apute lang hihen lang, tile hoilang hoilang hijongle, aloi apai hijongle, ngailutna sangtah nei uve ti kamu nei le, amaho jouse chunga Pakai minin kipa thu kahin sei e. Kipa thusei mong hi, injua apate langin jong ahin seiuvin, apute langin jong ahin seiuvin, tamtah kisei hen lang hile, amasa jong kipa thu ijat ham khat kisei tan, repeat abol bol jing hi ti langa igel diu ahitai. Phat ahung sot tai, nunglang sese jong ahung tabang hung hitai. Hia chu achom lam lama kahin sei ding jeng in tin. Phat masapen in, Paominthang ngailu a kouna hi kinei. Tuni nikho hi nei hung lhahpi diu, vang nei hung thumpi diu ahi, tia deisah tah a hung kikou ho jouse, naphat mantam tou nahin lelhah uva, hiche lai muna mang ding le, Paominthang le insung mite hin, chuteng le ama le inneipi, phatthei boh chan theina dinga, phat nei hung manpi na chung uva, bolthei imacha kanei pouvin, insung thalheng in, nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Chuteng le nagelkhoh nau le nangailutna chung uva, Pathen in nangho jong phatthei bohna lhingset in phatthei naboh hen ti hi kaga seidoh nom ahi. Chuteng le program kigong a, houbung lamkai ho ahin, afel thei lheh jeng uvin, chuteng le houbung a khangthah te ho ahin, afel thei uvin, houbung mipi te ho ahin, kave nei le, houbung lamkai ho thilgon ho hi tosot le kipapi toh thua up teitei ding ti ho lunggel anei uva, program host abolna uva hi, kitup keicha eibolpi u kangaito le, akivaipoh le, asung uva hin kilungtona le kingailutna aume ti hi kamudoh in le amaho jal in Pathen kathangvah in ahi. Chuteng le Pathen in atoh phat nau chunga phatthei boh uvin tin, houbung jong Pathen in phatthei boh in tin, Pathen in malama hiche sanga hoijo phajo a, hiche lai KCC houbung mapui dingin Pakai minin deisahna thu, kipana thu toh kaga phongdoh in ahi. Chuteng le tunia kin inei nauva, mipi tamtah kikhom utin, ipi bol jong leu hen, tunia Pakai lhacha kin thempu a ipanpiu ama hung lou ahile, ikin u hi lolhing lou ding ahin, ama in jong toh ding tham ding le Pakai lhacha natoh ding mun tamtah um jongle, tuni nikhoa insung mite ngailutna le hiche lai houbung ngailutna phat mantam tah ahin mana tunia hi Pakai lhacha eipanpi uva vet kilom tah le melchih dinga, hinkho sumil theilou ding melchihna hoitah tah toh kin ho loupi tah a ilahpina chung uva, kin thempupa chunga jong Pakai minin kipa thu isei uvin, Mabana ministry a Pathen in hiche sanga thupi jo a manchah ding hi Pakai mina kaga deisah nau le kakipapi nau insung mite thalhenga kahin phondoh ahi. Chuteng le tunia program imanna sung uva vachoi la eisapiu gollhang Mangjakam ahin, chuteng le Pa Boijang ahin, chuteng le nungah chanu Kimjoi ahin, amaho chengin Pathen vachoi la ngaitah eisapiu uva program ho ajep hoiya, hiche vachoi la kona jong nasatah a thucheng ho ahi. Tunia kin neite a dinga jong hamphatna le phattheiboh channa le Pathen toh kinaipi chenna ahi ding hi katahsan in amaho chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Tengle ngaitah tah nei uva Pathen vachoi la sa dinga min phana thase lou hela ngailutna neitah le pottho tah a hung kalsonna chung uva hin Pathen in amaho jong malama a-o akam mangcha henlang, alenggam kelin ding le ama vachoi ding le ama loupina dingin nasatah in mangcha henlang phattheiboh le ti hi deisahna insung mite thalhenga kahin phondoh ahi. Chuteng le tu chunga ikaikhomna sung uva vaihom umlou hile, kino phat a phat iman diu ahin, ilanga vaihom a ipanpiu Pa Leptinlal ahin, aman jong phat ho kitup tah in eilamkai uvin, eigontopi uvin, program a kisun lou hijongle phat chai in ahin khenpi in, i program ho ngelom tah in ichai thei uvin ahile ama chunga jong Pakai minin kipa thu isei uvin, ama jong Pathen in phattheiboh hen ti hi ga deisah nau hin tin. Chuteng le reception a eitohpi ho hihen lang, enjoy kikhen teng le refreshment, hilai hi cha le neh thei, naneh diu, nadon diu ahin, ihung lhun uva jong chatam hi an chalhum hijongle, eina boipiu chalanga mopo tucha ho ahin, reception a tou ho ahin, nangho jouse chunga Pakai minin insung mite thalheng kipa thu kahin phong in, Pathen in nangho jouse jong natohna chan uva phattheina boh hen ti hi kaga deisah nau kahin phondoh ahi. Chuteng le, kei nupate kati ji ahi. Tunia Paominthang ji dinga igom u, Phaneithem nungsang te hi kei vang hin nupate kati ahi. Ahi chu pute, pute kiti ahile, kei nupa pipu kiti khat hi aumin, pute iha man behseh le nupa lam chu nakisumil ji. Hia chu amaho in jong tuchung program a hi kitup tah a eihung um uva, chuteng le achanu deitah le ittah tupa Paominthang a dinga ahin pedoh ho hi ngaito ahile amaho in jong Paominthang hi angailu uvin agelkhoh uve ti hi kimun. Chuteng le tunia kigopna chan geiya jong insung mi kim dima hung hi ve nai le, kin dang dang a hi mi hitobang a hi kim jou lou jong um intin, velom tah in vejui thei tah in ahung uve. Amaho chunga Pakai minin kipa thu insung mite thalheng in kahin phongdoh in ahi. Nachanu melhoi tah, fel tah neipiu ahin, keihon lethuhna ding kanei pouvin, Pathen in maban a jong chanu tamtah tah napeuvin tin, keihon jong phatah tah in kijon kit leuvin ti hi naphatthei diu Pakai mina kaga deisahna thu kahin phong ahi. Chan chu kipa thuseina phat chomcha kahin nei hin tin, chuteng le insunga kona thilpeh neocha cha neinom aum jin, hiche phat chu hin la jom pei pei kate. Amasapen in, hilai KCC houbung a dingin insung miten thilpeh anei nom uvin, hiche chu anu in hin choi hen lang, hilanga in houbung chairman pan eilahpeh leu phat, thingkua eipanpiu Pakai lhacha, ama jong thilpeh tamtah kinei jou hih jongle, tuni nikho a hiche lai muna Pakai lhacha kin eibol uva, eibolpeh uva, minister eipanpehna chung uva insung miten kakipanau le kangailutna jal uvin, pon khat sempeh a, chuteng le envelope neocha hi hung gahpeh ding kanom uvin, Pakai mina eihung dindohpeh diuvin kahin tem in ahi. Tunia vaihomtu a eipanpiu Pa Letinlal ahin, ama jong insung miten kakipanau le kangailut jal uvin, pon khat kaga setpi nom uvin, hilanga hi Pakai mina hung dingin kahin chih ahi. Kipa min, kipa thilpeh neocha kaga bol nom u chan chu hintin, tengle KCK te ho chu thilpeh khat ga nei ding, kipa thilpeh khat ga nei ding kiti ahin, injo a, houbung la kasei bang chu pula kahin ga kit uvin. Hin kou jong leng, akipeh tu ding umlou jeh chun KCK te ho kangailut nau le kakipapi nau na chu, naboi nau, chutin naloipau nangailut uva, itobang decoration hihen lang, arrangement ijakai neiboipi na chung uva insung miten, KCK te kasumil pouvin nachung uva kakipah uve ti hi Pakai mina kaga phongdoh hintin, KCK te Pathen in phatthei naboh uvintin, malam a nangho jeh in houbung hi lhagao le tahsa lama al jing le ti hi kahin deisah uve. Tengle, khulang in ilhun teng ule ol le kangin thilpeh chu ana kipeh u hitin, KCK te jong kakipah u le nachung uva kangailut nau jal a bolthei sun hiche chu ahi ti chu achaina kaga seidoh hinte. Chutengle achaina pen in program kichai tengle hiche uva pat a ipot teng ule cha le neh thei kilou tin hilanga lhun nom tah in kil lamin cha chu nadon utin neh thei chu naneh u hitin. Hiche chu ichai teng ule kil lamin cha nadon utin neh thei chu naneh u hitin ichai teng ule iche diu, mopa te in a khu ankam khat khat cha hijongle iga neh khom soh kei diu ahi ti hi tunia hung khom ho koma Pakai mina tepna kahin nei e. Koimacha an nelou a eikilepi lou diuvin jong avel in tepna kahin nei e. Kipa thusei nahihen lang, kipa thilpeh nahihen lang, phat chomcha kahoulimna sunga seikhel, alhinglel, avah umkha intin Pakai minin kingaidam utin, ijemtia kamin phah kha lou uma kasei khel aum a hijongle, thil hi program hi phat jousea kimang hilou ahi jeh in kipa behseh ji ham a, deisah behseh ji ham a kimin phah hai ahi, kipa thuseina lah a vang apang nai tin neilah peh uvin ti achaina Pakai mina kahin tem uve. Kakipah e, keima phat chan chu tan. U Thangjalal insung bepa khel a hung ding ahin, phat keiho phatecha kitup tah a eilahpeh jiuvin achunga kipa thu isei uvin. Phat hi achaina lam hung hitan, achaina mong mong ahitan. Anjo chun, tunia kin neipa Paominthang a insung mite ho jong hung kiphong jing uvin. Hichun tuni in Thethem nu le pa jong aumin. Ama jong hi hung gamkon kiti le angai kit hin na. Gamla tah a pat a mun chom a pat a hung hon, jan lha kin a jaolou ho chun ahelou jong um diu ahi jeh chun, amani hi kahin dindoh sah nom in achaina lam hi jing jongle na. Khatvei stage chunga in hung dinpi in lang, nu le pa in, mipi ho jousen, amu khalou hon imu na ding uva kahin dindoh sah ding ahi, kipa umin. Ama hi Pu Jinlal ahin, ka pi Nining ahin, pa Neithem, Thethem nu le pa ahi lhon e. Kipa e. Tua hi kikhenna hung hi ding ahitan, chadonna le, kikhenna le chadonna taona hung hi ding ahin. Hiche masang chun, i kikhen ding dan u hi, hiti ding ahi. Anjo le, pastor pa lamkai intin, amasang pen a ding intin, Thethem le Paominthang Mimin ahin, abana che lhon intin, abana apalai teni nunga che lhon intin. Abon keiho music ilha diu hin, akipatna langa music pa chu kilha kit ding ahin. Amani hi hung kijo to ding u. Gate langa khu ana kigol ding u. Anjo le stage chunga kha khana chibai ibol sang uva na. Gate langa khu ana kigol ding u. Ache to jousen chibai ibol pa diu na. Phattheina ipe thei u, pe diu, kipa thusei thei pa pe diu. Chujou pa ding le chadonna inei pei pei ding u. Chu ahung kichai phat le lim kikap nom ahi ahi jongle, amaho sese chu hung nunglut kit ding u. Chuphat ding chule lim kikapna jong chu hung um pei ding ahi. Ti chu chomlam tah kaga seidoh hintin. An jo teng le taona kimang tai tin amen ti ti le malai a banga chu gui ti a gen tal ho vang i bol lou diu hi o. Hiche chu hin tin, ipi le tunia Pathen in phattheina eipeuvin pandemic ti din tin laitah hi jong jong le lockdown ti ho, unlock ti ho, ahung um in, kin ti ho, pentui le gel a na kisei ti ho tunin, phatechan i chal hauvin, i chai thei lah jun Pathen thangvahna kahin pe nahi. Chuteng le keima tah jong, conduct a kapanna, kin vaihomtu a kapanna a jong, kabol khel, kasei khel, kasei val um a le Pathen min in kingaidam u hitin, i bol jouse chu i kipa jeh uva i bol u ahi tiu hitin, la jing u hite ti chu achaina pen a kaga seidoh nom hin tin. Tuin mipi i bonchan ding u hitin, kikhenna le chadonna dinga taona hi Upa Lunkhongam Houbung Chairman aman eilahpeh diu hin tin, chuche hung kichai chai teng le chulanga operator hon music hon chu ready san koi u hitin, secretary pan hin lamput in tin, recessional ti di hin tin na, polanga chu, minister pa le mo teni hin, anungjui teni ana chedoh diu ahitai ti chu achaina pen a kaga hetsah hin tin. Tuni bonchan ding u hitin, kikhenna taona le chadonna Upa Lunkhongam. Kin gonte mihem in ven tile tuia kamel cheh u jongle aphat le nikho a gote dai tem louva kitup tah a chai thei nei koi jin nakoma kipa thu seina min loupi kathangvah nahi. Pakai, nini sunga katoh sung uva mihem kahiuve. Kabol khel u katoh khel u Pakai, nangman nei ngaidam nakom ngaidam kathum u ahi. Tuni aphat ni chan le kachaina sung uva Pakai, pana jal in, insung mite a konin chatamcha jong kadon diu ahin, adon ho jouse dinga damtheina, phattheina, kingailutna cha hi dingin, kaneh kadon ho jouse nangman phattheina eiboh peh nang katao ahi. Kaphat teu ho, jan hi hin tuni hin, bolkhel tohkhel ho jouse nangman nei ngaidam uva, kabol katoh jouse nangma loupina ding le kaphat teu kachaina koma kipa thu seiyin, hijeh a hatchungnung pen ka Pakai Jesu Christa min kathum ahi. Amen. katin, ipi jong le tuni Pathen lungsetna lolhing tah in, hoi lang program din lou tauvin, tuin damsel cha in, Pathen lungsetna jal in, monu in jong in damsel mi tah in kipa um in, nang uvin e, ipi jong le, khat la lutna kin chu, la lutna kin chu le kan phun ve sa na le insung mi ahi tai. Tuna pat, Telbum te mo ahi tai. Telbum sunga lut ahi tai. Ti pa chu phun lona dingin. Anu neo vin, anu neo vin phun hin ve pin tin. Jou phat teng le chun, in lutna kipa thuseina. Eiho dinga, pastor pu min, pastor pu in kipa thuseina le, la lutna kin chu ti dan na. Achen in chu, kha chu pa dinga, chun neo vin ve pin tin. Tuna kona nang he, tulai numei chapang hoi phone, mi khat in phone a ve lai ta, a ve lam helou, tu ka cheng ning chu. A hisa lam helou. Tu ka, mi chan ka na cheng ha pha, ta bang la. Chi, stage su hita chu, tulai. Aya chapang hoi phone, thei lou to tam na. Ti, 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 ti. Monu in jong tuna pat a nang hi, Telbum te monu, an te nai tai. Vel lang jong le. Telbum te bang sa sang sang ni, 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 ni lo, Kuki chu Kuki hi. Chi na, kibang chu ke hi. Ina na cha bang a hi na cha ding. Ka insung ahi tai, nati ding. Na lou ma hi saupi um ahi. Hiche lou ma hi nang khut a kingam ahi tai. Hiche kingam pa hi numei chingin, inchen kisem pha ni Bible mu bang a khu. Numei ngol le inchen kisuhset e ti khu. So, chen, he pu min. He na sa jong le so, thai ni, ki tong pu min chu jui go in lang. Bana, numei hi pasal le amin mai mai pasal a ki, na handle so hi numei hi. Hia chu phatea, na pasal chu, na kibol them a le nanga hi, na kibol them lou le nanga hi, ti chu, nang khut a hi, tamjo hi numei khut a hi, pasal hi tamjo kingai, mi khat pau, khat, kholai a che lai, he, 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 ti humpi tama, in a lhun a le, anu mit lha ta he vet le, ti tama na. Chu min in, a in chen phatna ding, insung kituna, insung phatna na min abol chu chu. Kon khat lai, Thaiboi, Thaiboi ti min. La khat a pasal ho hi, a Thaiboi cha, in chen kit ve to na ve to. Ai, chu mi Thaiboi te kati nai lou na. Numei thu la khong khong ni. Ahi, thil hi, la na chan ding um in, la lou na chan ding, i pasal dinna mun ding um in tin, achang le hin. Khat, numei thu in na chang lou um sa. Ahi, ka pasal la ta ke pasal sa ve mu, in cheng lou ve hi. Choi ma hi, thang jong. Ding, in ka dei ye. Ye chun. Phatea nang teni keng khat a na din khom hon la jo lal hin na nei hon de. Ama vang, tuma pan lou va, ahilou lou na gel khom hon a, in chen lou chen ahilou le, keiho te hiti te, hi du dan, na kiti tu hon mi tha te nupa nong ba hon la vang chu, mi vetset a nong man ding, nang teni cha hilou. Insung mi, ahilou le, jet le ve, khu le ve, in nei te, i koi koi, na sopin sa kam thei jouse hi min ima lou thei a min ding hi. Ti tunia, nang teni kin ja mi hi ja hi, nang teni ngailutna jal a hi, min a program manlu tah tah in dalha a hung a, hiche a witness dinga kipang soh kei tai, hiche witness pa hi nang neo na kolcha khe hon a, Pathen mina na kikhotsan na hon pastor pa in na khotsan sah hon chu na gel. Nasatah a pan kha na la, in chen lou chen na si hon in chen. Insung ka deisah na kan phu na in tuin, pastor pa in sei na tin a sei nom de lan sei tin chu pastor pa ka ti. Tuni naote ni chunga hin ka kipah tah in. Tulai Christian, Christian iti vang uvin. Christian khang a hin nu le pa thu a nung lou hi atam jo hi lam ta hi. Cha le naote. Jeh hin Pathen phattheiboh ichan ding dol u jong tampi ichan lou hi. Hichun tunin jong, thithem in jong na geldoh jing dinga kadei chu. Chutin le nao, nanu toh, napau chu lah chu mai tai nati tauvin. Nanu toh kilungthu thu a, lungthu khu, thum khu, adet na det. Ama vang lungthu khu, khat khu bang tahen nang le ni a khu ding, le khu sung thei le. Hijeh a hi nangnin, nanu toh, lungkitoh tah a hiche insunga hi pan nalah uva ahile imacha nasuhtup lou ding kati kasei nom ahi. Mi unu mi upa hina lhon a, lhagao hinkho a dinga jong mi unu mi upa a makai thei nupa hithei ding nang kithopi a panpi ding kataopi in ahi. Chuteng le hiche insunga sopi u le naote hon jong ama hi michom ahi tia gel louva, insung khat, pengkhom khat kahiuve ti hi ageldoh joh uva lungkitoh tah a, atehpinu toh jong pan alah khom theina diuvin nang kithopi ding kataopi in ahi. Pakai, hiche insung neilhutna chung uva kipa thu kaseinauva, ahilou le kakitilkhounauva, nangma deilou kasei khah u kagel khah um jongle nei ngaidam un. Amavang hinglel pumpuma kakitilna ho hi kakitilkhouna thu sang uva phajo le hoijo a, nangin hiche insunga dinga vang neibohpeh jou diu ngaicha a, nakoma kipa thu seiya ka Pakai Jesu mina kathum hi ahi. Amen. Chan chu phat man u tan to le. Mun chom cheh a um, tuchung Kemin Paominthang kin a hi collection tabang kihi. Kei jong Bilei langa um kahin. Tute jong, napate jong Simol lang peh ahin. Ibe teu jong achom, mun chom hi kin tute ho jong, tubul jong achom a. Kigom khom a tuchung kin hi kibol ahi jeh chun. Tua hi kin chu ichai u, kithekhen ding ahitai a chu na. Akhomun a hin cheng den in kating um le, nilhah lang le khun kin chaina chu kabolpeh ding ahi. Tuhin kin ichai le kei jong che ding kahitan, hia chu pate jong che ding ahitan. Hia chu anun peh ding dol, khop ding dol aum a le hin ladoh intin, cheng ding dol chu aman aban ban hom intin. Chulang chu hung kichai le, tubul, debul, adebul, doi, kei kom la lou ding tah a kaseipeh ni. Api, sian hol nau san. Thim ten an hol nau san. Thim ten an hol nau. Thim ten an hol nau chu hi api. Kimansah kit ve ta chu. Ani keo. Ani keo. Bana ni keo. Hoi, hoi. Hoi, hoi. Tun anu, anu lam hu. Nang a hon jen ne. Mi le mi kibang le. Kya hoi pen ne. Anu chong la. Anu chong. Anu chong. Anite, anite la anite pen. Kipa um sam e. Ahoi, ahoi vale. Ahoi, ahoi. Kipa vale. Nang hung kinunga sa inte. Ai lo lo na. Kinunga sa na ni le. Kipa na la. Ahoi. Na ni la den. Hoi hoi ta ka chan. Ela, ka tunu hung loi, hung lung koi kha ni. Apa neo. Akiphongsa cha kita, chi na kichoi dei. Na khanglai te. Ama, papa chu ya. In hu ya. Houbung chairman man la ta. Houbung chairman. Ka chu la khanglai te. Ako ai. Ya, se ya, heng tau te na. Hicha chu isei sa lou diu ahi na, eiho kin chu chu ma. Hitabang phat hi mu lou nge ti ka kinep lou ahitan, Pathen in eilungset dan hi. Ka tupa hoitah a dan theng a Pathen min a jinei ho ka ga mu hi ka ngaito le. Pathen in hiche ho mu dinga hi damna eipeh ahi ti ka het in. Pathen chunga kipa thu kahin sei in ahi, ka kipah behseh in imacha bolpeh thei nei hih jongleng. Ka tute ni hita Pathen min a dan theng a kichen hon hi ka kipah behseh nan pon khat ga silpeh inge. Apinu na bol chu sana dangka sang man tam lou ta. Chapa tamtah nahin hon ni, insung punna ding nahin hon chu o. Kichibai te. Thing neo la. Pa thet jing ni na hoi pa na, na hoi be ki. Abana api pa hoi la khan. Api ba hoi a hoi te ni. Lang, lang ni ba. Lang ni. Hol thet na. Hei ti pe le min lo de ka kihol de. Kipa behseh e, ka pu te ni jong Pathen phat. Ya mo lo le min lo ten te. Amau in in pi setting hi kimang a, customer chu dih dam dih lou dam jong chu kihe lou hi na. Hijongle setting cheng di pa chu amin ka pe chu. Pa. Hoilai a tu dam chu nanghon na po. Kamu so hung du ta. Samsung pa bana ta kai na. Ken po ta no. Pa. Pa. Tila chu, upa te chun, gamsa kap ma na. Gamsa kap mai ta chu, tu le be a kilhen ni a na. Tua hi ho chu gamlen, te i ta lo ni a chu. Amaho saha, na chung uva chu kin la lha na. Neocha cha jong amin a bol le na. Chule, sakol khel ti ve tai. Bulpa. Na to na pu tho di so na le bi pa tu. Akium pe na chu tho e kibol. Chung cha cheng hi ji uva chu. Ji ka uva chu sai do tu ti ka gel he. Chule, nilhah lang le hin, kei nung le, kei pan jong, Pu Lham ho na. Chu, toh um kichai tin le, ana ven lang, langa, toh he min nu thu tu nam, a be pa thu tu nam na. Ti ti chu nong ta na. Sen chu he. Ama, lim kap jingkah kipat na pui ta chu. Kapa chu ne. En kos ta ko le ke ma. Please share, subscribe, like, RC Media.